Tangke lang. Okay. Ay, papasok sa akin to, pre. Sige, tanda kita. Watch Hindi out! pasok to, hindi pasok to. Duck to ta, duck to. Nexus. Pababa pa lang Baba lang, ako. ha. Saan baba? Last guy to, last guy. Watch Sa out! akin. Help! May malayo. Bangsad na ata yan. Watch out! Okay. Punta pa ako. Down to Gawing ako, gawing ako. Gawing ako. Taas dyan. Watch out! Down to sa taas dyan. Watch Down out! to yan, down po. Ano kuya, guys, oh. Malilikuran yan. Help! Knock. Last guy, last guy. Sa may likod ng RB. Insta. Help! Ito ko. Hits ka. Ay, gagi. Mga pre. Umabanda to. Oh. Pressure mo lang ba? Knock. Ako na pumunta ako. Patrat mo yan si Kuya Kyle. Wait lang. Resetting ako. Knock to, knock to, knock to, knock Last guy yan, last guy. Last guy yan. Sige, reset. to. Sa akin na isa. Wait lang, wait lang. Reset lang ako. Harap ni kasi sila. Ay, iwan pala. Sa atin po. Diyan ka lang kuya kaysa. Diyan ka lang. Help! Ay, gago ka. Last guy to. Pre. Pwede nyo, Watch out! to. Go mo na po. May need ka lang. Likodan nyo yung likod. Likodan nyo. Pressure na natin. Pressure na natin. Nap na isa, low yan. Di pa nakain. Tara. Last guy, last guy. Nice, papa ko pala. Nice. Papa ka. Kunin natin yung gilid. Harap ka, kaya na. Nasarap ka. Watch out! Dalawa yan, ano? Dalawa yan. Low na low yun. Their Una, una. vehicle is Nice. smoking! Down. Tara, iyan na natin to. Pressure tayo. Bago sila. Sa akin, harap ko. Wait lang kasi. Mataas, mataas. Pero pwede niyong babaan yan. Hindi, may nakataan. Ayun ang kasilit. Watch out! Hindi ko kita. Watch Ewan out! dito. Meron dyan? Ganda nakakuha pa ako. Okay. Papalapasin ko ah. Hindi. Dati kita mo itong nakay kasi. Pag gumano. Ay, ikikita ako sa taas. Pwede mag-reset. Bago may CD Watch pa. out! Mayroon sa... Ay, gagi. Naparalo ko malayo. Sa taas. Grabe ba? Ito na. Uy, ano na, Papansin. dumikit. May dumikit na. Back to pre. Down to. Doon to. Ito, Watch out. ito sa akin, sa akin, sa akin. Watch out! Dito sa tapat. Tapat lang, tapat lang. Eh, may need. Mark ka pre. Dito isa oh. Watch Dito na, out! dito. Dalawa na yan. Mark the location. Down to. Tara. Last guy. Taba. Nasaan? Dito, likod. Ata, nasa loob ata. Likod oh. Likod ko na down. Sa loob na, loob Sa na. loob. Ay na, labasin nyo na Watch pre. out! Help! Lagay mo sa bag. Gago ka. Naka-DBS ah. Nice. Nice. Buta na naibak. Kala ko nakaharang yung bahay. Nice one. Kama na yan, te. Ay, bomba. Nice one.